لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد فان احسن الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الدين أعزكم الله بابا بابا با دالإبيبو ينجم اليكن الله سبحانه وتعالى سيقال أبو جيبك الله سبحانه وتعالى ينسان بابا دهاري إني Allah subhanahu wa ta'ala memperpanjang umur kita sehingga kita bisa bertemu dengan salah satu al-ashhur al-hurum bulan-bulan yang dimuliakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala yaitu bulan Dhul Hijjah kemudian kita memuji Allah subhanahu wa ta'ala setelah kita melaksanakan salah satu kewajiban yang sangat mulia ibadah yang paling mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala yaitu melaksanakan salat maghrib secara berjamaah kini kita diberikan nikmat yang baru lagi oleh Allah Subhanahu wa taala yaitu kita duduk di majlis ilm mendengarkan ayat-ayat Allah dan mendengarkan hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ikhwani fi din, a'azzakumullah. Setelah berlalunya bulan Dhul Hijjah Maka akan ada lagi bulan yang mulia di sisi Allah Subhanahu Wa Taala Yaitu bulan Muharram Maka di bulan-bulan yang mulia ini Ibadah apa saja yang kita perlu untuk memperbanyak Tadi sudah kita menyampaikan di kajian Ba'ad asar Beberapa hal yang sangat penting yang kita laksanakan ketika kita bertemu dengan bulan-bulan yang mulia yang pertama adalah al-ikhlas kemudian yang kedua adalah birrul walidain berbakti kepada kedua orang tua dan yang ketiga adalah silatul arham menyambung hubungan kekeluargaan dan yang keempat adalah islahu dzatil bain memperbaiki hubungan dengan kawan-kawan. Jangan sampai di bulan yang mulia ini kita putus hubungan dengan teman kita. Apakah itu tetangga ataukah itu teman di kerja atau yang lain-lainnya. Kenapa ayo ikhwah? Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam hadisnya mengatakan la yahillu limriin muslimin an yahjura akahu fawqa thalath yaltaqiyani fi'ridu hadza wa yu'ridu hadza wa khairuhuma alladhi yabda'u bis salam tidak halal tidak halal berarti dia haram tidak halal bagi seorang muslim Memutus hubungan dengan saudaranya yang muslim Lebih dari tiga hari Yang menentukan tiga hari ini Adalah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam Berdasarkan wahyu dari Allah Karena Allah subhanahu wa ta'ala Dia yang menciptakan manusia Maka dialah yang paling tahu tentang manusia itu Allah subhanahu wa ta'ala Tahu bahawa Kemarahan manusia kejengkelannya itu bisa hilang dalam jangka tiga hari. Oleh karena itu dia diberi batasan oleh Allah Subhanahu Wa Taala tiga hari saja. Maka itu artinya ayolah orang yang marahan yang tidak saling sapa dengan temannya, dengan tetangganya, dengan kawannya, lebih dari tiga hari berarti orang ini adalah hatinya sangat buruk Masa tiga hari tidak cukup untuk marah Kemudian kata Rasulullah SAW Yaltaqiyani fayu'ridu hadha wa yu'ridu hadha Ketika mereka bertemu yang ini berpaling, yang ini berpaling Bahasa kita dia ngengos, ini ngengos, ini ngengos Lalu kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa khairuhuma yang terbaik di antara yang kedua ini adalah alladhi yabda'u bis salam yang memulai mengatakan assalamu alaikum. Kenapa Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan dia yang terbaik? Karena dia mampu menghilangkan rasa marahnya, rasa jengkelnya dan itu bukan sesuatu yang gampang menghilangkan rasa marah rasa jengkel di dalam hati itu bukan sesuatu yang gampang. Makanya Nabi sallallahu alaihi wasallam memujinya dengan mengatakan wa khairuhuma dan yang terbaik di antara yang dua ini adalah yang memulai mengatakan assalamualaikum. Ya, dia telah mampu menyingkir menyingkirkan mengusir rasa benci, rasa marah, rasa dengki di dalam hatinya dan dia mengatakan salamualaikum. Jangan sampai ayo ikhwah kita membawa dosa ini sampai mati, dosa haram ini sampai mati kita bawa, ya. Maka kalau memang hubungan kita tidak baik dengan kawan-kawan, maka silakan diperbaiki. Jangan sampai kita dosa-dosa kita tidak diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala di bulan yang mulia ini gara-gara kita tidak saling sapa dengan saudara kita atau dengan kawan kita. Kita lanjutkan sedikit ayo ikhwah. كذلك ينبغي عليه أن يسعى في الإصلاح بين الناس ما استطاع إلى ذلك سبيلا Di samping kita menghindari tidak saling sapa ini Kita juga harus berusaha untuk memperbaiki hubungan mengislah antara dua teman kita yang tidak saling sapa itu Ya, kita jeleknya kita ini ayolah khwa Terkadang ketika ada teman-teman kita yang tidak saling sapa dengan saudaranya atau dengan teman yang lainnya. Kita biarkan begitu saja. Tidak ada usaha dari kita untuk menasihatinya agar dia mau islah, mau berdamai dengan temannya. Ya. Ini adalah orang yang tidak ada rasa persaudaraannya sama sekali. Ingat ayuh ikhwah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam afan. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'an, "Al-akhillau" yawma idin ba'duhum li ba'din illa al-muttaqin al orang-orang yang akrab orang-orang yang dekat hubungannya ya pada hari kiamat kelak mereka akan saling bermusuhan kecuali yang tidak bermusuh itu siapa orang-orang yang bertakwa mereka tidak bermusuhan Salah satu sifatnya orang yang bertakwa mereka adalah bersaudara. Karena rasa persaudaraannya itu, maka ketika ada saudaranya, ada temannya yang tidak saling sapa dengan temannya yang lain, dia akan berusaha untuk apa? Untuk mendamaikan antara mereka yang tidak saling sapa ini. Di sini wa ajruhu 'adzim 'inda Allah Ta'ala. Dan orang yang mendamaikan antara dua orang yang tidak saling sapa ini adalah pahalanya sangat besar di sisi Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "La khaira fi katsirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas wa man yaf'al dhalika ibtigha'a mardatillah Fasaufa sawfa nu'tihi ajran 'azima." Yang artinya adalah tidak ada tidak ada kebaikan pada kebanyakan bisikan-bisikan mereka illa man amara bi sadaqah kecuali orang-orang yang berbisik untuk memerintahkan bersedekah dia pelan-pelan jalannya silakan bersedekah ya fulan illa man amara bi sadaqatin ma atau ma'rufin atau mengajak kepada kebaikan au islahin bainan nas atau dia berbisik-bisik kepada temannya silakan berdamai ya enggak pantas orang muslim untuk tidak saling sapa lebih-lebih ini adalah di bulan yang mulia ya kemudian wa may yaf'al dzalika ibtigha'a barang siapa yang melakukan demikian ya yaitu dia berusaha untuk mendamaikan antara dua orang yang sedang tidak saling sapa. Dia melakukan demikian itu karena Allah. Dia tidak mengharapkan kata terima kasih. Dia tidak mengharapkan dibalas. Dia tidak mengharapkan pujian. Juga dia tidak mengharapkan imbalan dan yang lain-lainnya. Maka fasaufa nu'tihhi ajran 'azima. Maka kami akan memberinya pahala yang sangat besar kata Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, berarti tidak dibatasi pahalanya. Ya, pahalanya tidak dibatasi hanya Allah Subhanahu Wa Taala yang tahu betapa besar pahala yang akan didapati oleh orang-orang yang mengislah mendamaikan antara dua orang yang sedang tidak saling sapa. Kemudian ikhwani fiddina azakumullah di ayat yang lain di dalam surah Al-Hujurat Allah Subhanahu wa taala berfirman innama al-mu'minuna ikhwah Sesungguhnya orang yang beriman itu ikhwah mereka bersaudara. Setelah itu apa kata Allah? Fa aslihu baina akhawaykum Perdamaikanlah, islahkanlah antara saudara-saudara kalian yang tidak saling sapa. Dan jeleknya ayo ikhwah kita ini kadang-kadang tidak saling sapa gara-gara tersinggung. Ya, si fulan menyakiti perasaan saya. Atau si fulan tidak mengucapkan salam kepada saya. Ketika dia berjabat tangan, dia lewati saya, dilompati, saya dia berjabat tangan dengan orang lain dia lalu dia lupakan saya. Mungkin dia tidak sengaja. Tersinggung. Ya. Bukan sehari dua hari dia tersinggung, bukan sehari dua hari dia marah setahun dua tahun tetap dia tidak mau saling sapa. Padahal sudah disalami oleh temannya. Assalamualaikum, tidak dibalas salamnya. Dan seterusnya. Naudzubillah, ini adalah orang yang hatinya buruk. Ya, jadi ingat itu wahai oleh aku. Lebih dari tiga hari antum tidak saling sapa dengan saudara, dengan teman, dengan tetangga, ya teman kerja. Itu menandakan bahawa hati antum ini adalah hati yang buruk. Ya, Sementara Allah subhanahu wa ta'ala Menjelaskan kepada kita bahawa yang selamat di akhirat itu yang bagaimana? Orang yang hatinya bagaimana? Hatinya apa? Selamat Illa man atallaha biqalbin salim Orang yang datang kepada Allah menghadap kepada Allah subhanahu wa ta'ala Dengan membawa hati yang salim Selamat Salah satu selamat itu adalah tidak ada rasa benci, tidak ada rasa dengki, tidak ada rasa marah kepada saudara yang muslim. Ya. Jadi Allah Subhanahu wa taala berfirman fa aslihu bain akhawaykum. Islahkanlah di antara saudara kalian. Setelah itu wattaqullahu bertakwalah kepada Allah. Takutlah kepada Allah. Jangan kalian putus hubungan dengan saudara kalian gara-gara tanah 1 meter 2 meter. Gara-gara uang 2 juta, 3 juta La ilaha illallah Ayu alikwa Seandainya antum mempunyai tanah 1000 hektar, Apakah bisa dengan tanah 1000 hektar itu akan mengurangi sedikit dari siksaan Allah di dalam kubur? Ya Tidak mungkin Maka jangan gara-gara hal yang sepele yang, yang tidak ada nilainya Lalu kita putus hubungan dengan saudara kita Dengan teman kita Kemudian واتقوا الله لعلكم ترحمون برتقوا لك بل الله سبحانه وتعالى أجر كاليا برحمتي على الله سبحانه وتعالى كمدين وفي الصحيحين لذا لم صحيح البخاري من صحيح مسلم من حديث أم كلثوم بنت عقبة بن أبي معيط داري حديث أم كلثوم بنت عقبة بن أبي معيط رضي الله تعالى عنها دي تكن سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول اكون من رسول الله صلى الله عليه وسلم غاتا ليس الكذاب الذي يصلح بين الناس فينمي خيرا او يقول خيرا متفق عليه الرسول لما غاتا كان يا ايها الاخوان آية تنسب Kita diperintahkan oleh Allah Allah Subhanahu wa taala untuk mengislah antara dua saudara kita yang tidak yang sedang tidak saling tidak saling sapa. Nah, jika kita butuh untuk menambah-nambah dalam cerita atau dalam ucapan, ini dibolehkan demi mewujudkan sesuatu yang lebih besar. Ya, kita bercerita namun kita lebihkan cerita itu. Padahal pada dasarnya ini adalah apa? bohong ya nah nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan laisal kadzab tidak termasuk pembohong alladhi yuslihu bainan nas ya yang ingin mengislah antara dua orang fayunammi khaira tambah-tambah dia ya masyaallah antum dipuji selangit sama si fulan padahal enggak pernah dipuji ya ...datang kepada si B... ...antum dipuji sama si A itu... ...masya Allah, tidak ada teman saya lebih setia dari dia. Padahal tidak pernah mengatakan demikian. Ya. Tujuannya adalah untuk islah... ...antara dua orang ini. Jadi, ikhwani fiddina azakumullah. Sampai demikian kita dibolehkan untuk berbohong... ...demi mengislah antara dua orang yang sedang tidak, yang sedang tidak saling sapa. Ini menunjukkan bahawa tidak saling sapa itu adalah merupakan perbuatan yang sangat buruk. Sampai-sampai untuk mengislah, mendamaikan antara mereka, kita dibolehkan untuk berbohong. Ya, ini menandakan bahawa tidak saling sapa ini adalah merupakan perbuatan yang sangat buruk dan dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang kelima, ya ikhwan, amalan atau perbuatan yang kelima yang sangat dianjurkan di Ashurul Hurum ini adalah yaitu menjauhkan menjauhi segala sesuatu yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya karena ini adalah bulan yang mulia. Ya. Sebagaimana kita masjid ini kita muliakan karena ini adalah rumah Allah. Kita tidak berani sembarangan di sini. Masjid ini ada adab-adabnya karena dia merupakan rumah Allah. Demikian juga Bulan yang mulia ini harus kita muliakan. Allah memuliakannya, masa kita tidak memuliakannya? Ya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam sebuah hadis mengatakan, "Ma amartukum bihi fatu minhu, ma amartukum bihi fakhudhu. Wa ma nahaitukum anhu fanta hu." Apa yang aku berikan kepada kalian? maka terimalah dan apa yang aku larang kalian maka berhentilah ya di hadis yang lain nabi SAW alaihi wasallam mengatakan ma amartukum bihi fatu minhu masttata'tum wa ma nahaytukum anhu fantuh apa yang aku perintahkan kepada kalian maka lakukanlah semampu kalian dan apa yang aku larang maka berhentilah tidak ada istilah semampu kalian ya tapi ditegaskan agar dia berhenti demikian juga ayo ikhwan hendaklah setiap muslim di bulan yang mulia ini menjauhkan segala bentuk-bentuk syubhat karena karena syubhat ini bisa menjerumuskan kita ke dalam yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala syubhat adalah sesuatu yang tidak jelas kehalalannya dan keharamannya Apabila kita terlalu berani Melakukan yang syubhat Maka satu saat kita pasti akan jatuh ke dalam yang diharamkan oleh Allah Orang kalau dia berani mengambil uang seribu Seribu rupiah Tanpa izin Besok dia akan berani mengambil dua ribu Kalau dia sudah berani mengambil dua ribu Maka dia akan berani mengambil tiga ribu Dan seterusnya sampai nanti lama-lama dia akan berani mengambil 1 juta, 20 juta, 100 juta dan seterusnya. Ya. Jadi khana fi azakumullah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjelaskan al-halal bayyin wal haram bayyin. Yang halal ini sudah jelas, yang haram juga sudah jelas. Wa baina wa bainahuma umuran mushtabihat. Antara yang halal dan yang haram ini ada perkara-perkara yang mushtabihat yang tidak jelas kehalalannya tidak jelas keharamannya la ya'lamuhunna kathirun minan nas ya banyak orang tidak mengetahuinya ya orang yang berilmu insyaallah dia akan mengetahuinya faman ittaqa syubhat faqad istabra'a wa 'irdih barang siapa yang menghindari syubhat ini maka sesungguhnya dia telah selamatkan agamanya dan kehormatannya Wa man waqa'a fi syubhat waqa'a fil haram. Dan barang siapa yang terjatuh ke dalam syubhat, dia terlalu berani melakukan syubhat-syubhat ini, memakan wang yang syubhat, berada di tempat yang penuh dengan syubhat, maka satu saat pasti dia akan jatuh ke dalam yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sudah pasti itu. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengibaratkan karra'i yar'a hawla hima yushiku an yarta'a seperti orang yang mengembala di sekitar tanah yang dilarang di dekat tanah apa tetangganya kalau dia mengembala di tanah di tanah tetangganya maka pasti besok atau lusa kambing-kambingnya akan ke mana ya akan masuk ke tanah tetangganya dan akan memakan rumput-rumput yang ada di sana akan memakan tanaman-tanaman yang ditanam oleh tetangganya seperti itu orang yang tidak menghindari syubhat. Ya, orang yang tidak menghindari syubhat, terlalu berani mendekati syubhat-syubhat, besok atau lusa dia pasti akan melakukan yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ikhwani fi din, a'azzakumullah. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan ala wa inna likulli malikin hima. Ala wa inna hima Allahi maharim. Ala wa inna fil jasad mudghah. Iza salahat salahal jasadu kulluh. Wa iza fasad fasad al jasadu Sesungguhnya di dalam tubuh ini ada segumpal daging. Apabila dia baik, baiklah seluruh tubuh ini. Dan apabila dia buruk, apabila dia jelek, jeleklah seluruh tubuh ini. Dan ini sering kita sampaikan ayat oleh Hati ini ibarat apa? Ibarat raja. Anggota tubuh ini ibarat pasukannya. Kalau raja ini baik, pasti dia akan perintahkan pasukan ini untuk melakukan kebaikan-kebaikan. Tapi kalau raja ini sudah buruk, Raja ini sudah jelek Maka pasti dia akan perintahkan kepada pasukannya Untuk melakukan kejelekan-kejelekan Wal'iyadzubillah Kemudian akhwani fiddin azakumullah Di antara perkara-perkara yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan dia merupakan dosa yang sangat besar adalah tarkus salat wa ta'khiruha an waqtiha meninggalkan salat atau menunda-nundanya ya. meninggalkan salat sama sekali dia adalah orang kafir hati-hati ya -hati, -hati ayolah, jangan sampai sembelihannya antum disembelih sama orang yang tidak salat ya Dan sebagian para ulama mengatakan dia kafir orang yang kafir tidak sah sembelihannya ya Allah Subhanahu wa taala berfirman فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا yang artinya adalah maka datang setelah mereka generasi bagaimana generasi ini adha'u salat mereka sia-siakan mereka abaikan salat ya tidak lagi diperhatikan masalah masalah Seperti yang kita lihat sekarang ini ayo Ya. Azan dikumandangkan bahkan subhanallah. Lombok ini sampai dijuluki dia apa? Pulau sejuta masjid. Berapa meter ada masjid? Beberapa meter ada masjid. Ya. Setiap hari lima kali setiap hari dipanggil hayya ala salah hayya ala falah namun sepi masjidnya ya Adha'u salah mereka lebih senang duduk di kafe mereka lebih senang ngopi lebih senang nonton berita lebih senang nonton olahraga daripada datang ke rumah Allah subhanahu wa ta'ala nah Allah menjelaskan fa min ba'dihim khalfun datang generasi telah mereka Adha'u salah mereka sia-siakan salat. Lihat bayangkan ayo liku. Ibadah yang paling dicintai oleh Allah disia-siakan. Ya. Dan beberapa kali kita menyampaikan satu-satunya ibadah yang diwajibkan di atas langit adalah apa? Salat. Satu-satunya ibadah yang diwajibkan oleh Allah langsung tanpa perantara adalah apa? Salat. Satu-satunya ibadah yang jumlahnya sangat banyak 50 kali diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Satu-satunya hanyalah apa? Salat diringankan oleh Allah Subhanahu wa taala menjadi 5 tapi tetap pahala 50. Salat itu saking cintanya Allah. Ya, tidak ada ibadah 5 kali kita kerjakan dia sehari kecuali apa? Salat. Disia-siakan. Ya. Ibadah yang begitu mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala dicerasiakan ayuh ikhwan ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam sebuah hadis mengatakan muru abnaakum lis salati wa hum sab'in wadribuhum alaiha li'ashr perintah anak kalian untuk melaksanakan salat pada usia berapa tahun Hah? 7 atau 70 tahun 7 tahun ya kalau mereka tidak mau patuh tidak mau taat tidak mau mati 7 tahun ini Pukul dia. Ya, wa taribuhum 'alaiha li ashrin. Apabila dia sampai usia 10 tahun tetap dia tidak mau patuh, tidak mau taat, pukul dia. Ya. Nah, ikhwani fi dinazakumullah. Sekarang banyak orang tua-orang tua yang tidak yang tidak menggubris masalah salat anaknya. Ya. Ketika adzan dikumandangkan dia tidak pergi cari anaknya. Ya, kalau di luar ditelefon anaknya, nak di mana kamu sekarang? Nak sudah kamu solat apa enggak? Ya. Walaupun anak itu nanti dibohongi kita. Oh yes, saya di masjid ini pak. Padahal dia di lapangan dia duduk. Ya. Yang penting ayo lihat kita perhatikan masalah solat ini. Urusan dia berbohong itu urusannya dia dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kewajiban saya sebagai orang tua untuk mengontrol solatnya Bukan hanya mengontrol solat anak, tapi mengontrol solat istri juga. Ya, lihat ayolah ayo, ayo, Kan pernah kita sampaikan hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang mengatakan, Warahim Allahum Raan. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala merahmati seorang laki-laki. Qama -laki. min al-laili Dia bangun di tengah malam kemudian dia salat. Wa ayqadam raatah dan dia bangunkan istrinya untuk melaksanakan salat. Fa in abat apabila istrinya anggan malas bangun salat, nadhafi wajhal ma' dipercikkan air di wajahnya. Lihat, doa ini bukan sembarangan doa. Didoakan dia oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agar Allah merahmatinya. Gara-gara apa? Gara-gara dia sangat perhatian terhadap solat istrinya. Ya. La ilaha illallah. Ayuhal ikhwah, bukankah kita nanti ya, akan ditanya tentang anak dan tentang istri? Kalau kita ditanya tentang diri kita sendiri saja itu sudah luar biasa beratnya. Rasulullah SAW mengatakan, "Kullukum ra'in wa kullukum apa? Mas'ulun 'an ra'iyatih." Semua kalian penanggung jawab dan semua kalian akan diminta tanggung jawabnya oleh Allah Subhanahu ra wa taala. Farajulu ra'in wa mas'ulun 'an ra'iyatih. Seorang laki-laki dia penanggung jawab dan dia akan diminta tanggung jawabnya oleh Allah Subhanahu wa taala wal mar'atu ra'iyatun mas'ulatun fi baiti zawjiha wa mas'ulatun 'an ra'iyatiha dan seorang wanita juga penanggung jawab dan dia akan diminta tanggung jawabnya oleh Allah Subhanahu wa taala ya jadi jangan dikira ini akan lewat begitu saja ditanya kita nanti oleh Allah Subhanahu wa taala ya jadi meskipun antum kerja begitu tiba waktu salat telepon istrinya sudah salat apa belum yang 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 kan dia enggak apa-apa ya Malam-malam bangunkan dia supaya dia solat. Ya, ajak dia untuk melaksanakan solat duha. Ya, jadi kawan fitnah azza wa Allah, Allah, subhanahu wa taala berfirman, "Fakhalaf min baghim khalfun azzaa al salat." Datang generasi telah mereka yang menyanyiakan solat. Ya, kita ngaji luar biasa rajin yang ngaji, tapi anak istri kita kita biarkan dia. Kita tidak tanya sama siapa dia bergaul, Ya akhwani fidina asakumullah. Semoga antum ingat pernah kita menyampaikan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mengatakan nanti akan ada orang-orang yarkabuna -orang ala surujin ka ashbahir rihal. Mereka akan menunggangi kendaraan yang pelananya empuk. Mungkin yang dimaksud oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah motor ini. Ya, empuk, yansiluna ala abwabil masajid. Mereka turun di pintu-pintu masjid. Mereka rajin sholat berjamaah, datang pengajian mereka rajin. Tapi jeleknya celakanya orang ini apa? Nisa'uhum kasiyat ariyat. Istrinya berpakaian tapi telanjang. Ya, berpakaian tapi telanjang maksudnya adalah berpakaian tapi pakaiannya ketat, menampakkan lekuk-lekuk tubuhnya. Nasallallahu salama wal Baik, kembali lagi ayo Jadi Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surat Maryam, "Fa min ba'dihim khalfun adha'u as-salat." Datang generasi setelah mereka, adha'u as-salat, menyia salat, wattaba'u as-syahawat, dan mereka mengikuti syahwat, kesenangan-kesenangan hatinya. Ini sudah satu kepastian. Salat itu adalah yang rem yang mencegah kita dari maksiat-maksiat itu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjelaskan tentang manfaat salat malam. Apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Di antara manfaat salat malam itu adalah majlabatul rizq. Salat malam adalah mendatangkan rezeki. Kemudian apa lagi? Wa manhatun 'anil itsmi dan mencegah orang dari dosa-dosa. Ya. Nah berarti kalau dia sudah sia-siakan sholatnya, dia tidak menga dia tidak abaikan lagi sholatnya, tidak urus lagi sholatnya, tidak peduli lagi dengan sholatnya, maka orang yang seperti ini ibarat kendaraan yang remnya sudah apa? Sudah blong. Kalau remnya sudah blong, maka semua akan ditabrak. Tiang ada tiang ditabrak, pohon ada pohon ditabrak, kios ada kios dimasuki. Begitu juga kalau dia sudah tidak perhatian masalah solat, ya maka dosa ini akan dilakukan, ini akan dilakukan, ini akan dilakukan, ini akan dilakukan, ini akan dilakukan. numpuk semua dosa-dosa itu. Gara-gara apa? Gara-gara pencegahnya itu sudah tidak ada lagi. Solatnya itu yang mencegahnya tidak ada lagi. Kan kita semua hafal firman Allah Inna salata tanha anil fahsyai wal munkar sesungguhnya salat mencegah dari kekejian dan kemungkaran. Kemudian ikhwan fil din azakumullah di ayat yang lain Allah Subhanahu wa taala berfirman fawailul lil musallin alladziina hum an salatihim saahun wail ini doa bil halak wal khasar didoakan dia ya agar dia mendapatkan kerugian kebinasaan ya dan masuk ke neraka lembah di dalam neraka yang namanya Wail. Nauzubillah. Bagi siapa neraka Wail ini? Lil musallin bagi orang yang salat. Alladzina hum an salatihim sahun. Orang-orang yang lalai terhadap salatnya, mengabaikan salatnya ditunda-tunda sampai mau habis waktunya dia ngebut-ngebut salat. Lihat ayo lihat bagaimana Solat ini sudah tidak ada lagi kedudukannya dia dalam hatinya sehingga ditunda ditunda ya lagi sedikit lagi sebentar lagi sedikit lagi sebentar sampai sudah mau tenggelam matahari dia ngebut solat Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar sami Allahu lana Allahu akbar salam alaikum ya tidak ada sama sekali kemuliaan dan kedudukan solat di dalam hatinya orang yang seperti ini pantaskah dia akan mendapatkan kemuliaan dari Allah Subhanahu wa taala tidak pantas Ya. Kemudian Al-Qarniuddin a'azzakumullah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga mengingatkan kita. Nabi mengatakan, "Inna bainar rajuli wa bainash shirki wal kufri tarkus solat." Antara seseorang dan kesyirikan dan kekufuran adalah meninggalkan salat. Artinya salat ini dia yang menghalanginya untuk menjadi orang kafir dia menghalanginya untuk menjadi orang yang musyrik dinding penghalang apabila dinding itu sudah tidak ada maka kafirlah jadinya dia musyriklah jadinya dia ya kemudian akhwani fi dini azakumullah Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu taala anhu ma sahabat yang mulia ini Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu taala anhu mengatakan Man sarrahu an yalqa Allah gadan muslima Barang siapa yang senang kelak bertemu dengan Allah dalam keadaan muslim Bagaimana caranya supaya bisa bertemu dengan Allah dalam keadaan muslim Dia mengatakan falyuhafidh falyuhafidh ala salawat al-khams, haythu yunada bihin maka hendaklah dia pelihara solat ini di mana dia dipanggil di mana dia dipanggil ha di masjid ya dia dipanggil dari masjid maka ketika dia dipanggil dari masjid dia datang ke masjid Berarti ini menunjukkan bahwa apa? Salat berjamaah itu adalah apa? Wajib. Ya. Dia dipanggil dari masjid. Dia diam di rumahnya. Ya, berarti dia tidak memenuhi panggilan. Coba seandainya Bapak-bapak dan ibu-ibu, sekarang kita akan bagian bagikan kupon uh, bantuan langsung tunai itu apa namanya? B B BLTU semua belum azan semua sudah ngumpul di masjid. Padahal akan diberikan berapa ratus? Tiga kan? ratus sebulan ya, sebulan tiga ratus sebulan. Ya, bahkan saya bertengkar gara-gara uang tiga ratus ribu. Nasehatullah salam alaaf. Sementara panggilan Allah Hayy ala salah Hayy falah dia cuek aja. Nasehatullah salam alaaf. Jadi Ibn Mas'ud mengatakan, "Haitsu yunada bihin." Di mana dan kapan saja dia dipanggil? Dari mana saja dia dipanggil? Jadi apabila tiba waktu salat, ya Allah lepas semua kegiatan-kegiatannya dan datang ke masjid melaksanakan salat. Penuhi panggilan Allah. Ya, agar umur kita diberkahi oleh Allah. Pekerjaan-pekerjaan kita agar diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian, "Fa innallaha syara'a nabiyikum sunan sunanal huda." karena Allah Subhanahu wa taala mensyariatkan untuk nabi kalian sunnah-sunnah petunjuk. Wa innahunna min sunanil huda. Dan salat berjamaah ini termasuk sunnah-sunnah petunjuk dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak pernah meninggalkan salat berjamaah. Ya. Bahkan ketika dia perang, Nabi tetap melaksanakan salat berjamaah. Ya, Bahkan ketika dia sakit Nabi sallallahu alaihi wasallam dibopong oleh dua orang sampai dia berdiri di saf untuk melaksanakan salat berjamaah. Kemudian perhatikan apa kata Abdullah bin Mas'ud. Walau tarak walau annakum sallaitu fi buyutikum kama yusalli hadzal mutakhallif fi baitihi la taraktum sunnat nabiyikum. Kalau seandainya kalian salat di rumah kalian sebagaimana orang ini, orang yang meninggalkan salat berjamaah ini salat di rumahnya, Niscaya kalian akan meninggalkan sunnah Nabi kalian. Ya. Berarti orang yang diam di rumahnya, dia meninggalkan sunnah Nabi SAW. Salatnya sah, sah salatnya. Tapi sunnah Nabi ditinggalkan. Lihat apa kata Abdullah bin Mas'ud. Walau taraktum sunnah la latalaltum. Jika kalian meninggalkan sunnah Nabi kalian, niscaya kalian akan sesat. Ya. Coba lihat ayo lihat. Bagaimana sesatnya bagaimana hinanya kaum muslimin sekarang. Ya. Mereka dibunuh, mereka macam-macam. Di rohingya, di mana-mana. Tapi coba seandainya ada orang Yahudi. Kepeleset kakinya, kemudian bocor kepalanya gara-gara kulit pisang. Ribut dunia ini. Ya, tapi orang Muslim keadaan. ada. Gara-gara salah, gara-gara apa? Salah satu adalah... <coughs> meninggalkan salat sunnah berjamaah meninggalkan salat berjamaah ini ya dia mengatakan walau taraktum sunnat nabiyikum la dhalaltum kalau kalian tinggalkan sunnah Nabi kalian ini saya kalian akan sesat. Wa min rajulin yatatahharu fa at-tuhur thumma ya'madu ila masjidin min hadhil masajid. Tidaklah seseorang ya, seorang laki-laki yang berwudu kemudian dia baik caranya berwudu, baik caranya berwudu maksudnya wudunya sebagaimana yang diajarkan dan dicontohkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu yang dimaksud dengan wudu terbaik bukan yang banyak apa banyak airnya Masya Allah sampai kadang-kadang 20 liter 25 liter ember cat itu habis itu gara-gara wuduknya -gara dia ya nasallahu salam alaf kemudian thumma ya'madu ila masjid min hadhil masajid setelah dia berwudu dia datang ke salah satu masjid-masjid yang ada ini illa kataballahu lahu bi kulli khatwatin yakhthuha hasanah melainkan setiap langkahnya dicatat untuknya satu kebaikan. Wa yarfa'uhu biha darajah dan terangkat derajatnya. Subhanallah. Kebaikan dia dapati, derajatnya diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Bayangkan ayo kalau seandainya dari mas, dari rumahnya ke masjid ini menghabiskan seribu langkah berarti akan tercatat untuknya seribu kebaikan dan terangkat seribu derajat. Baliknya juga demikian. Sehari berapa? Sepuka, sepekan berapa? Sebulan berapa dapatnya Yulikhwa? Ya. Namun pemberian Allah Subhanahu wa taala tidak ada nilainya di hati kita. Ya. Kemudian wa yarfa'uhu biha darajah wa anhu wa anhu biha sayyi'ah. Tercatat satu kebaikan untuknya terangkat satu derajat dan satu dosanya akan dihapus oleh Allah Subhanahu wa taala. Lalu dia mengatakan wala qad raaitna wama yatakhallafu anhu illa munafiq ma'lumun nifaq dan dahulu kami ya kata Abdullah bin Mas'ud apabila ada orang yang tidak datang ke masjid untuk melaksanakan salat secara berjamaah maka dia adalah seorang munafiq yang ma'lumun nifaq yang munafiq yang jelas-jelas kemunafikannya ya walaqad kana ar-rajulu yu'ta bihi yuhadha bain rajulain hatta yuqama fi dan dahulu di masa kami kata Abdullah bin Mas'ud ini seseorang meskipun dia sakit saking takutnya jangan sampai dia termasuk orang munafik yuhada bainar rajulain dipopong antara dua orang sampai dia didirikan di saf itu untuk melaksanakan salat ya ada di antara kita seperti itu tak ada alhamdulillah kita sehat walafiat semua ya bahkan sering sekali kita menyampaikan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang seorang yang buta yang datang minta izin kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya untuk salat di rumahnya dia mengatakan ya Rasulullah ana rajulun kafiful basar saya ini orang buta syasi'ud dar rumah saya jauh wa laisa liqa'idun yulaimuni dan saya tidak punya penuntun ya wa tariqul madinati kathirul hawam dan jalan Madinah ini menuju ke masjid banyak serangga-serangga yang berpisah ya minta izin untuk solat di rumahnya padahal salah satu aja di antara empat alasan ini sudah cukup untuk dia solat di rumahnya dia buta tidak punya penuntun rumahnya jauh dari masjid jalan penuh dengan serangga berbisa dia buta kalau dia injak ular raja atau kala jengking aja Kemudian digigit kakinya sama kala jengking itu. Bisa-bisa jadi kau dia. Tapi Nabi SAW mengatakan, Apakah kamu mendengar haya ala salah, haya ala falah? Dia mengatakan, ya. Apa kata Nabi? Ajib la ajidul karakusah. Penuhi panggilan itu. Tidak ada keringanan kepadamu, bagimu. Buta coba ayol Tidak diberikan dia keringanan. Lalu bagaimana dengan orang yang duduk di rumahnya sambil menikmati kopinya sambil nonton nonton berita lalu dia dengar hayya ala salah hayya ala falah cuek aja ya nasallahu salama apakah tidak wajar kita dihinakan oleh Allah Subhanahu wa taala ya ingat ayo ikhwah apa kata Imam Al Hasan Basri kemarin dia mengatakan hanu fa'asau mereka hina di mata Allah sehingga mereka bermaksiat ya, karena hina di mata Allah sehingga Allah membiarkan mereka melakukan dosa dibiarkan, tidak menjalankan perintah Allah dibiarkan karena mereka hina di mata Allah. Walau <tik> azu, kalau seandainya mereka ini mulia lama asal. Seandainya mereka ini mulia di mata Allah Tidak mungkin mereka akan bermaksud kepada Allah Maksudnya adalah Kalau mereka ini mulia di mata Allah Allah Subhanahu wa taala akan menjaga mereka dari maksiat-maksiat. Semoga apa kita sampaikan ini bermanfaat, semoga bisa menambah keimanan kita dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Wassalamualaikum ala, ala nabiyina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin.